Hörmətli tamaşaçılar, bugün biz sizge Majid Gafuri ismindagi Xidmat Qızıl Bayraq ordenli Bashkurt Akademiya Drama Teatrının Tatar yazuvчысы Газил Куты әсәре буенча куелган Тапшырылмаган хаттар дигән спектаклен карарга тәкъдим итәбез. Инсценировканың авторы һәм спектакльдең режиссеры, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Салават Юлаев премия лауреаты Рифкат Исрафилов. Композиторы Галимов Сәләм премия лауреаты Рим Хәсәнов. Художнигы Анатолий Стритович. Рольдәрді башкаралар. Галия Сафиулина, режиссердің атказанган артисткаһы, Салават Юлаев премия лауреаты Гөлли Мүбәрәкова. Яш Галия, Башкортстанның атказанган артисткаһы Нурия Ирсаева. Кадрия Гүлназ Ишманова. Искәндәр, Башкортстанның атказанган артисты Фидан Гафаров. Вали Сафиулин, Башкортстанның атказанган артисты Захир Валитов. Галиуллин, Башкортстанның халық артисты Шамил Рахматуллин. Курбанов, Башкортстанның атказанган артисты Ахтам Абушахманов. Гүлмәрьям, артистка Анфиса Хафизова. Эпизодик рольда артистка Таңсулпан Бабичева. Читатели хорошо знают повесть татарского писателя Гаделя Кутуя «Неотосланные письма», написанную им еще в середине 30-х годов. Молодой режиссер Рифкат Исрафилов в 1973 году сделал из повести монолога поэтичную пьесу, а молодой композитор Рим Хасанов написал музыку к спектаклю. Он явился их творческим дебютом на сцене Башкирского ордена Трудового Красного Знамени Академического театра драмы имени Мажида Гафури. С тех пор прошло 6 лет. Спектакль «Неотосланные письма» мы и предлагаем сегодня вашему вниманию. Послушайте краткую аннотацию к спектаклю. Квартира врача Галии Сафиулиной в одном из сельских районов. Прошло около 8 лет, как она рассталась с горячо любимым мужем, артистом Искандаром. И через столько лет он понял, что потерял очень дорогую, любящую его всем сердцем женщину. Искандар стал писать Галие письма. Его письма заставили молодую женщину вспомнить свою молодость, любовь. 1923 год. Она приехала из деревни и поступила в университет, где на одном из вечеров познакомилась с Искандаром. С первого взгляда они полюбили друг друга. Но чувства Искандара не выдержали испытаний. Он оставил Галию с дочерью, мотивируя свой поступок тем, что семья мешает его работе, не дает ему возможности творчески расти. Горе не сломило молодую женщину. Галия хорошо заканчивает учебу и уезжает работать врачом в сельский район. Медицинское обслуживание в районном центре Адрас было в довольно запущенном состоянии. В стремлении наладить работу на должном уровне Галия встречает немало препятствий, но в то же время находит дружескую поддержку со стороны секретаря райкома Курбанова. Дочь Галии Кадрия подросла и стала интересоваться отцом. Чтобы скрыть от нее правду, Галия повесила на стену фотографию Валия Сафиулина, своего бывшего поклонника и однофамильца. С этого времени Кадрия считала его своим отцом, который якобы учится в Москве. Совершенно неожиданно для молодой женщины Вали оказался в доме отдыха рядом с районным центром. Он не мог не посетить дом Галии, которую все эти годы не переставал любить. Увидев на стене свою фотографию, Вали понял, что теперь он не чужой для Галии. Написанные Искандару письма остались неотправленными. Галия отдала их Валию, с которым навсегда связала свою судьбу.
Искәндәр. Достарса ядылған елы хатын өсөн. Рәхмәт. Мен уны кат-кат укып сыктым. Ул әлелә минең алдымда ята. Минең алдымда ята. Бары тик хәзер. 8 ел үткәс кенә. Һин безнең аерылышуның әсеһен тойганһың. Мине һагынаһың, сакраһың. Хаттар язаһың. Ә һин минең күз алдыма без аерылышкандагы тар холыклы, бозык күңелле Искәндәр итеп түгел, әлеге мин өзелеп һөйгән Искәндәр булып килеп басаһың. Хәтереңдәме, Галия? Bundan 8 yıl элек. Әйе. Һин минең башыма кулдарыңды куйгайның. Һәм минең сәсләрем кош канаты һымак киерелешеп таралышкайны. Һин нисек үзгәргәнһең, Искәндәр? Әмма мин элеккесә һине һагынам. Һине сакрам, Галия. Ә минең мөхәббәтем? Иштәң, Искәндәр. Минең тәүге мөхәббәтем тап шул минуттарда башлангайны. Ул минуттарда күңелемдә иң кадерле истәлек итеп һаклайым. Тормыштың матурлыгын, яшәүдең ниндәй бәхет, шатлык икәнлеген, әйе шатлык икәнлеген мин тап шул сакта гына аңланым, Галия. Ләкин мин бит ул сакта бөтенләй япа-яңгы. Юләр бер кыз бала инем. Хәзер һинең миңа ни тиктем кадерле булуыңды аңланым. Минутлык мавыгыдардан торган. Был тормыш туйдырды мине, Галия. Мин хәзер һине генә яратам. Кайтырга рөхсәт ит, Галия. Гафу ит. Ләкин хәзер барыгы үзгәрде, Искәндәр. Мин бөтенләй башка кешегә әйләндем. Караңгыда тараулында туып үткән хәерсез көтүсе кызы мин Мәскәүдә тордым. Ленинград, Харьков, Баку, Ташкентты күрдем. Минең атайым укый да белмәгән, ә мин уның кызы рус телен беләм. Немец телендә һөйләшә. Минең атайым бик еш авырган. Ләкин угасын докторды күргән насыйп булмаган, ә мин хәерсез көтүсе кызы. Хәзер үзем врач. Мин әлеге тормышта бик күп нәмәләргә өлгәштем. Һәм киләсәк ядымышыма курыкмайынса карайым. Әйе, тап шулай. Курыкмайынса карайым. Үзем миңа хат язам. Һәм үзем радиоша биргән музыканы тыңлайым. Искиткес матур музыка. Ул һин үзенең авазлары менән әллә кайда еракка, югарыга алып менеп китә. Һәм кинәт ергә төшерә. Юк, тыңлап бетмәенсә турып дәвам итә алмайым. Ой, кызым минең. Yüklüm minің. Әсәй, әбіздің атайы біз қойды.
эртеге урманга алып сыгам. Мен унда һиңа кояш, ай һатып алам. Теләйһеңме? Миңа хат язмай. Кем? Атайым. Хәҙер ваҡыт һуң инде. Бар, йоҡла. Тыныс йоҡо. Тыныс йоҡо. Һин, йәшлек. Тиле йәшлек. Шундай ҡыҫҡа булып тойолдоң, кисен сәскә атҡан булдың. Ә таңында инде ҡойолдоң. 1923 йыл ине. Тормыштың аяуһыҙ ҡамсыларынан ҡасып, мин Ҡазанға килдем. Һәм Ҡазан университетының графагына уҡырға индем. Ҡасандыр был урамдар буйлап Ленин йөрөгән. Бәхетем хаҡында минең бөтә донъяға ҡысҡыраһым килә ине. Эйе. Бына шунаҡ зәңгәр күктәрҙә осҡан мәлдә мин Искәндәрҙе осраттым. Һәр мөхәббәттең дә башы була. Әммә ысын мөхәббәттең ахыры булмай. Һин кем? Мин һинең йәшлеге. Мин һине йәшлегеңә саҡырам. Һәр кемдең дә үҙ ғүмерендә их ярата һине тигән саҡтары була. Алмағастарҙа, алмалар тулышып бешә башлағас, хуш китле алмаларын ергә ташлап, ер менән шайыра башлай. Муйыл да сәскә ата. Һандуғастар да һайраша. Емештәр дә ваҡыт еткәс ҡыҙаралар, тулылыҡтан матураялар. Ләкин минең яратҡаным юҡ ине әле. Әммә мөхәббәтемде көтә ине. Ә мин мөхәббәттең нәмә икәнен дә белмәй инем. Ә минең яратҡым. Яратҡан кеше менән күҙҙәремде йомоп ҡосаҡлашаһым, үбешәһем килә ине. Хәтереңдәме? Хәтереңдәме беҙҙең Искәндәр менән тәүге осрашыу? Туҡта. Хәтереңдәме? Юҡ, кәрәкмәй, туҡта. Хәтереңдәме? Кәрәкмәй, туҡта. Кәрәкмәй, туҡта. Килдем иртән, үткән юлдарымдың һанай алыҡ саҡырымдарын. Килдем тормошомда, кисен ялмашымдың шатлыҡтарын һағыш салҡындарын. Килдем тормошомда, кисен ялмашымдың шатлыҡтарын һағыш салҡындарын. Килдем иртән, килдем йылдар буйы, һанай үткән көндәремде, баса алмайынса ярһып яныуларым, әрнеп изгәләнгән йөрәгемде, баса алмайынса ярһып яныуларым, әрнеп изгәләнгән йөрәгемде. Һиңә килдем иртән, бик һағынып килдем, шаулап гөрләп йәмле яҙҙар еткән, алып барған
Хәзер безнең студентка Галия Сафиуллина йырлаячак. Галия үзе сыгарган көйдө башкарасак. Жер мөхәббәтен дип атала. Сын күңелемнән котлайым. Рәхмәт. Сын күңелемнән. Һез бик матур йырлайсыз. Мин йырларга яратам. Мин һезнең гүзәл киләсәгезне күрәм, Галия. Минем башым әйләнә. Һез бит сәхнәсен тугандыгыз, Галия. Минем буның пасагым, йөгрәһем килә. Әни исем? Бәхеттән, шатлыктан. Галия, мөмкинме һезне биргә сакырырга? Галия, һез үзегезне белмәйсегез. Үзегездә булган таланттың кадерен белмәйсегез. Бына миндә шундай тойгы. Әйтерһең дә һезнең йыргызга иртәнге кояш нурлары йөреп биргәндә. Сәскәләр хөршитләрне һиткәндә. Киске ялы елдә иркәләп үткәндә. Һезнең йыргыз яшел урмандар арасыннан сылтырап сыгып, зур елгага әйләнгән саф шишмәгә охшаган. Был йырыма мин хисләремнең бүтән искәлеген бирдем. Гомумән музыка һәм әдәбият мине күптән кызыксындыра. Һәм һез талантыгызды анатомичкала, больницада һәлак итәргә теләйсезме? Мин үз профессиямды яратам. Галия, мин һеҙгә ярдәм итәргә теләйем. Һеҙ бит атаҡлы йырсы буласаҡһығыҙ. Һеҙҙең йырығыҙҙы бөтә ил, бөтә халыҡ, бөтә донъя тыңлаясаҡ. Мин һеҙҙең дуҫығыҙ, музыка буйынса ярҙамсығыҙ булырға әҙермен, Галия. Рәхмәт. Миңә ҡайтырға ваҡыт. Әгәр ҙә рөхсәт итһәгеҙ, мин һеҙҙе өйөгөҙгә тиклем оҙатам. Мөмкинме, Галия? Рәхмәт. Галия, аҡлыңа кил, Галия.
Неңа дүния тек ақылдаңна тұрамны? Yok тұрмай. Есі бұш сәтлеуіп қақшаған ақыл елерлі бұла бұлдың ела. Әздің бұл тәрән фікіргіз меңе аңлашылы бітмені? Бір минутлық мауғы сатқа хақына. Бір кімдің де башқа бірдің язмышын әлегдірге хақы yok. Хатта шартис көкшінің де. Әздің бұл тәрән фікіргізде бір кәмсілік бар. Әгер де бұл мауғы сатқағына болмаға мені... Әзге өз характеріл хақында ойларға сәбәптер етірлік еш кіші. Вали, кәрәкмей. Һин һәйбәт егет, Вали. Валия, мен әзді күтем. Ғалия, яндырылған көпірдерді алғап болмай, Ғалия. Мен уларды яндырам мыни. Кирехенсе. Мен ярдарды бірге куша. Кирехенсе. Мен ярдарды бірге қушам. Яқшы көңілі һәйбәт Вәли аңласы. Мен тусақта бір нәмәлә білмәйнім. Ені меңә сындыр тойғы түгілі дуслық есігіне тартатып біләйнім. Кішілер, көп нәмәлер далдан көре білмеген үшін. Ақыл мұнан іш етмегендер үшін. Көп малыштарда тұралар. Енді қадір, көп елдар өткәз. Тұрмышта аңлай бірілі кішіге иленгәз кіне. Мен түшіндім, Вәли. Ен менің үшін ысын дос қына болмағаның екен. Меніңсә ен. Әйе, тек ен гіне. Уяттың шекілі менің көңілімді мұхаббет тұйғылары. Әнейсін ғың, хен менен күлейнім. Мен тулсақта бір нәмәлі білмейнің, Вәли. Хен менде қыздар яратырлық бір нәмәлі yok деп ойлайным. Хен менде батырлық та қиюлық сифаттарлы тапманың. Шылай ма? Әнің әйін мені шул сақта хақлап қалманың неге? Сөнки хен мені яратмайның, Ғалия. Аңлайың мы яратмайның. Хаталанағын, Вәли. Хаталанағын. Менің әлілі қадірімді. Емеңе келерің. Нендейдір ғажайып хөді айтырың амақ. Зарғып күтәйнім. Ләкин хен келмәнің. Айтмәнің. Менен нендейдір бош тойғыздырына балды. Мен асудан яқырып өдар ете башланым, асулана башланым. Мен бет тұл сақта. Хенің нендей ойдарымнан яшәгәніңді. Білмәйнің, Вәли. Ғалия. Әгер де хен менің мінен бірге болған. Әгер де менекі гіне болған. Қадірләм менің. Мен бүтәнеләдір. Хенің өткендерін хақында һорашмайсақмын. Қадір де келесек тәлі. Вәли. Әгер де хен мені теге сақта хақлап қалған болған екен. Нендей матур киіз. Қар ява. Сыңлапта, ыңе біртіктері көк қуар түші. Қар біртіктері бай яқтығында сәскелерге көмілгендер, Валия. Соф, таза, оппақ қуар біртіктері. Ерде ешеу нендей зұр бәхі. Валия,
Синең күзләреңдә ошо кар бөртекләре күк саф һәм матурдар. Миңа кайтырга вакыт, Искәндәр. Гөлия, мин буна был кистең бер вакытта ла тамамланмаган теләйем. Мин һезнең күзләрегезне яратам, Гөлия. Ул күзләр шул тиклем матурда, шул тиклем ягымлылар бит улар. Буна мин һезнең күзләрегезгә карайм һәм үземдә күрәмен. Миңа кайтырга вакыт, Искәндәр. Гөлия, мин үземдә күрәмен. Миңа кайтырга вакыт. Мин үземдә. Янım gitme. Eğer de hin kadir gitsen kini yuvaltırım da korkamam. Min kini yuvaltırga dilemem. Min kini bek köp izlenim. Ko'nglim xayolimda uzoq yillar yashagan qizni suratlarga ishonayman. Men uni topdim, Güliyam. Men seni topdim. Hem men seni mankuga meniki bo'lishni tilayman. Mankuga meniki bo'lishni tilayman. Tag'ib yeter. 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 Lakin muhabbat kishilarda maturlar. G'oshiqlar har vaqtda matur bo'lalar. G'oshiqlar matur bo'lalar. Senin bir de ko'ngilliging, şatlılığın şul İskender üstün gine meni. Aytaylik shulay da bo'lganda, ya shuna. Eng muhimi birga yashashimiz turanda o'ylarga kerak. U talantli aktyor, men vrach. Baxtli yashaysak biz, shodlanib ishlaysak biz. Ул senin başındığına aylandirgen. Hem sen yaratan dip ışangan hıngına. Uni sınlab yaratam. Galiya. Yaratam. Galiya yok. Yaratam. Men uga ishonam, anglayman, ishonam. Men shodlikdan, go'zallikdan borlig'ini ishonam. Aytirganda men buyuk qoya ustida bosib turam. Bosh ustidagi ko'k kumbadi quyosh, sof dengiz havosini ulayim. Hemen köpür üstündeki bulgan vakıganı göz aldıma keltirem. Galiya. Hayda tidirek bu. Qayda? Qoban ko'li uramı boyuna. Nis? Tidirek. Tishim. Borg'az bilirhin. Kisavudin qayda shul uramda yashayim deb aytgayni. Kisaga birga bo'lgan minutlar udilib qolgan tishim haqina bo'lib tuyulalar. Ko'rishrahi kelar. Hoşukma bağım. Hadir görüşürhin. Hadir. Ninday uzun uram. Ko'pmi yurtlar. Mening baxitim, mening shodlig'im shu yurtlarning qo'ynida yashaydi. Ular mening turali o'ylaymi ekan? Iskandar. Mana bir par kelar. Yaratgan kishim bilan shulay yanash bor unidadir baxit. Ular bir-birini harishadilar, quchoqlashadilar, o'pishadilar, o'pishadilar. Ich hin, yaşlık. Ich hin, dili yaşlık. Şunday kıska bulup tuyuldun. Ki sen seske atkan buldun. Et onunda indi kıyıldın. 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 Güzel bakışım. Buldu gel. Ул İskender, ул. Хуш yenim. Hin yaşlık. Dili yaşlık. Şunday kıska bulup dayıldın. Gitsin seske atkan buldun. Atağındayım da kıyıldın. Atağındayım da kıyıldın. Кисәгене. Һин үпкәндән янып торган ирендәре мәл булһа һунып та бетмәгәндер. Һин бүген башка кешене саклайһың. Үбәһең. Һинең мөхәббәт турында әйткән һүзләрең әле булһа колак төбендә яңгырай. Һин бүген уларны башка кешегә кабатлайһың. Был бит түбәнлек. Yenim. Tanışım buna bit ol. Көршіле yaşa akıllı. Эх, Искәндәр. Мин һине яратырга теләгәйнем, тик һине генә. Тик һинең кулыңда уйынсык. Минутлык мавгудың корбаны булырга, Искәндәр. Yenim әлләһин көннәшәң инде. Бит сине көннәштерлек безнең арала бер нимә лә булманы. Берни дә булманы. Үз гомеремдә миңа күп авырлыктар күргә туры килмәне, Искәндәр. Мин 8 яшымда етем калдым. Үкет балалар менән урамда йөрдем, кызга кыйналдым, гаепһезгә гаепләндем. Тик буларның бөтәһе лә
Һинең ялганыңды белүдән еңелрәк ине, Искәндәр. Акыллы маңлы. Бuna һин тойгыларга бик нык артык бирелүсәң. Йөрәгеңә ягын кабул итмә, акыллы маңлайһыңмы? Мин бит сине генә яратам, акыллы. Мин синнән башка кешене ярата алмыйм. Искәндәр кәрәкме? Ишанмайым, ялган, кәрәкме, Искәндәр? Ялган. Дөньяла иң авыры яраткан кешеңдең ялганы. Буны аңламаган кешеләр була. Улар сын тойгыны, сын мөхәббәтте, аңлау бәхетенән мәхрүм бәндәләр. Ни өсөн һеҙ үҙегеҙҙең боҙоҡлоғығыҙ менән маҡтанаһығыҙ? Һеҙҙең өсөн ҡатын-ҡыҙ уйынсыҡ, эшһеҙлектән йыуаныс, ҡатын-ҡыҙ матур сәскә. Хуш еҫле сағында, сәскә атҡан сағында эҙеп алырға тырыш һин уны. Юҡһа үкенерһең. Барыбер һуҙырҙар улар. Ни өсөн? Беренсе саф тойғоларҙы минутлыҡ мауғуға алыштыраһығыҙ. Ни өсөн? Ни өсөн? Был рухи түбәнлек, әшәкелек. Рухи түбәнлек, әшәкелек. Ни өсөн? Ни өсөн беҙҙә һаман насар кешеләр күп? Матур ғаиләләр аҙ. Ни өсөн? Мин Карл Маркс тураһында уның ҡыҙының ҡул яҙмаларын уҡығаным бар. Маркс һәм уның ҡатыны Женни иң ауыр минуттарында ла, 24 сәғәт эсенә ҡаланан ҡалаға ҡыуылып йөргәндәрендә лә рухи күтәренкелектәрен юғалтмағандар. Улар бер теләк, бер уй, бер хис булып йәшәгәндәр. Нәмәт туралы әле мин. Эйе. Мин матур ғаиләләрҙе аҙ күрмәнем. Күп күргәнем бар. Ләкин бит бөтә ғаиләләрҙе лә шулай итке килә. Ләкин ҡыҙғансыға ҡаршы беҙҙең арала ғаиләгә ел ҡарасыларҙа аҙ түгел. Улар тиҙ өйләнәләр, тиҙ кәүгә сығалар, һәм шундай уҡ тиҙлек менән характерҙары тура килмән итеп айырылышалар. Бының бит бөтә ауырлыҡтары балалар өҫтөнә төшә. Бына 12 йәшлек пионерка Мойкинаның ҡаты. Работница журналын уҡыған барлыҡ кешеләрҙән дә миңә атайым Мойкин Иван Петровичты табып биреүегеҙҙә ярҙамы күрһәтеүегеҙҙә үтенеп һорайым. Ул мине һәм әсәйемде мин туғас уҡ ташлап ҡасып сығып киткән. Һуңынан уны эҙләп тапҡандар, ул тағы ла ҡасып сығып киткән. Хәҙер инде бына 10 йыл ҡайҙа ҡасып йөргәнен дә белмәйбеҙ. 10 йыл. Ғаилә тураһында уйлай алған кеше өсөн был бит йөрәк тетрәткес документ. Сын мөхәббәт ҡайҙа? Шулай уҡ китаптарҙа ғынамы? Ысын мөхәббәт, ысын тойғо ирҙәре менән бергә ура ҡорған крәҫтиән ҡатындарында. Яратмаған кешеһенә барыуҙан үлемде артыҡ күреп, һыуға ташланған ҡыҙҙарҙа. Ирҙәр артынан Себер һөргөнөнә киткән декабрист ҡатындарында. Бар ул мөхәббәт. Бар. Бар ул мөхәббәт. Бар. Искәндәр, мин һиңә
Birinci xatımda bermenim. Üdük hilemler menен yazılgan fikrim bar bitmät köp tuyuldu mine. Iň tüp fikrimde anlamasın köp tuyuldu mine. Men hiňe şunu anlatırga tilegeynim. Buna Nima anlatırga tilekeyim Galiya? Aligese etilmegen uylarımda anlatırga tilegeynim. O'tgan dardi esga tushirib turuvdan ma'na bormi? Hiň zirege ya başlaganhın. Ayda buna şulay indashmay sigina o'tirayıq. Endişmeyse buldur almayım İskender. Hiň özüňde hatyň bilen meniň bütün köňül tynysligymdy buzdum. Hem men bütünde hülerge tileyim. Kerakmay Galiya. Bizimki tezke düşüre turgan nemeler bek köp İskender. Bulganda bitkenning awlady esga tushirib Esке turibdi. düşürge gine tügel. Awlarga hüküm sıgarga, hem ortaba nisi keşerge digen horawga. Jawap bererge. Yıllar o'tgan hayın xatirda eng muhimi, eng qadrliligine haqlanıp qala Galiya. Abid qadrli minutlarыбыз bizden, baxtli soqtarыбыз bizden az bulmana. Canım. Hon tukta. Galiya. Şinden de motor bir kinde yok. Men yaratam seni. Yaxşı yaratırsan köp yaratırga kerak degen Anatol Franz. Men turmuşumda yangından başlaga tileyim. Bızık irder, özleri yaratkan qатын kızlardyň isimlerini tezin tusan bulalar. Olar tanışlarına sirattagı ýeňüderi hakynda hilegende, isimler etip maktanmaýdar, milletin gine hynaýdar. Indi tübenlik. Akıllım yaşarmayım bit. Buna hiç yaşarmayım. Buna men bik köp qатын kızlarda gördüm, buna hiç yaşarmayım. Köp yarata turgaz, yaratu tüýgysynan mahrum kalmanyňmy, İskender? Canım anla, menin dünyada bir gene kişini yaratqım kile, ol kişi hin gine. Menin de motor turmuş tüdehim kile. On bit özüň anla, buga tekdim bolgan mawgdarym, hini kistirak nıgrak yaratar sigine bulgan. Hiňe bulgan ısyn muhabbetim ulardy öldürdi Galiya. Hini meňe isi qadrli ekeningdi bit buna elligine anlanym. Hem buna kilesek turmuşymdy, buna kilesek günümdi. Buna hinhiz, buna bir minut güzelden ala kiltire almayım. Yanym. Meni gafy etip bulmay, men anlayım, gafy etip bulmay. Hoş yanym. Bütünlege hoş. İskender! Yanym. Hem hiň aşandyňmy? İyi. Onun hüderi şunday qaynar. Gözleri şunday saf. Gözleriňde az Galiye. Ol da meni yarata bit. Yok. Galiye tukta yok. Bunday kişiler hülegende laşandıra bileler. Hem hiň yarata tip ışangan gına. Lakin muhabbet küsli. Galiye. Ol kişilerge baxit kildi. Galiye tukta. Eğer kişi yarata iken kişilikke, halyk yarata iken bite dünyaga ýeňew kildi. Galiye tukta hiň ýalňyşan Galiye. Yarata. Galiye tukta. Galiya! Akıllım! Yeni Arap hattı tamamlawың menen asyn köňülimden, am asyn ýüregimden kutlaýym canım. Kutlaýym. Rahmet İskender. Buna ýodda ýetdi İskender. Qaraly izil nisik taşdy. Nindey matur күrünüş. İdil taşha diňgizge eýlenir. Haw ýarby ýorandaryna syga. Kişiler uram bylap kemelerde ýydy. Dünya kızı kırılgan, hin haklany bitelmegen stihiya. Awasylda zor qosabit. İskender, Aw yenim. men hiniň ýanyňa sygam. Aminin kemem yok. Men kisip sygam. Canım, şimdi başlayayım. Men hiňe baram. Şimdi yoluna yak. Bulhan. Şimdi halkım tidirem akıllım. Barıdır. Canım.
Минең өсөн, ақылым. Минең өсөн. İskender, Минең өсөн. бұл яды мен бір қасандан тасақ түгілмін. Сәскілер ядын. Қайнар хистер ядым. Бақсыларда сирин сәске аватты. Андығастар ғайрашты. Енем. Мен сені бек яратамын, ақылым. Қабатла İskender. Мен сені үзіліп яратамын, енем. Қабатла Мен İskender. сені өліп яратамын, енем. Яратам. Мен сені бек яратамын, енем. Яратам. Бек яратамын, енем. Шул кесте мин үҙемдең яҙмышымды һинеке менән бәйләнем. Һәм һиңә күстем. Бөтәһе лә һәйбәт булды, Галия. Беҙ матур, татыу йәшәнек. Һинең эштән ҡайтыуыңды мин матурайып ҡаршылатырға инем. Ҡайһы ваҡыт һинең менән бергә һинең спектаклдәреңә бара инем. Әгәр ҙә һин матур уйнаһаң, минең өсөн дә шатлыҡ ине. Әгәр ҙә һин насар уйнаһаң, минең өсөн дә ҡайғы ине. Ләкин көҙөн Көҙөн? Әнеме көҙөн? көҙөн беҙҙең иртә сәскә атҡан мөхәббәтебеҙҙең хуш еҫле япраҡтар араһында һары япраҡтар ҙа күренә башланы. Нәмәнән башланды һуң, Галия? Иң башта һин минең артабан уҡыуымды теләмәнең, Искәндәр. Мин һиңә актриса булырға кәңәш биргәйнем. Һәм мин сәхнәгә һәләтемде тоймай инем. Мин өйҙә һинең өсөн һәм үҙем өсөн генә йырлай инем. Театрды профессия итеп һайларға нигеҙ юҡ ине. Һуң улайға һәйбәт ҡатын булырға кәрәк ине. Күпме уҡырға мөмкин, тормош иптәше булыр өсөн белемем улай да иткән бит. Ләкин һинең капризыңа ҡарап, киләсәгемде ҡорбан итергә теләмәнем. Бәлкем шул арҡала беҙҙең араға һалҡын ел үтеп ингәндер дә. Шунан һуң беҙ бер бүлмәлә торһаҡ та төндәрен генә осраша торғайныҡ. Иртән иртүк мин уҡырға киткәндә һин йоҡлап ҡала инең, ә кистәрен үҙем арып-талып йоҡоға китә инем. Минең ҡайтҡанымды көтөргә кәрәк ине. Көткәндә лә көтөп ала алмай инем. Сөнки бик йыш сәғәт 12-гә ҡайтыр урынға, 3-4-тә ҡайтырға өйрәнә башланым. Галия, мин ғаиләбеҙҙең ошондай йүнәлеш алыуы тураһында байтаҡ күп уйландым. Ләкин ярҙам ҡулын һуҙманым. Һис кисекмәҫтән нинди дә булһа саралар күрергә кәрәк ине. Ғаиләне йылытҡанда, һыуытҡанда, ҡатын тип бит, халыҡ бит юҡҡа ғына әйтмәйҙер. Ғаилә усағы һыуынмаһын өсөн уға бит һәр ваҡыт ялҡын өҫтәп торорға кәрәк ине, Ә Галия. мин тап шулай эшләнем дә инде, Искәндәр. Мин ғаилә дәфтәрен уйлап сығардым. Һәм шунда үҙебеҙҙең ыңғай яҡтарҙы ла, кире яҡтарҙы ла теркәп бардым. Насар ғаилә өсөн беҙ бер-беребеҙ алдында ғына түгел, киләсәгебеҙ, тыуасаҡ балаларыбыҙ алдында ла ғәйеплебеҙ. Шул турала уйлап ҡара, һөйөклөм. Сөнки насар ғаилә эшкә зарар килтерә. Ә был көндәлек ғаиләбеҙҙең көҙгөһө булһын, Искәндәр. Их, йәнем. Бына был мещанлык был. Яңлышаһың, Йүләрем. Да бындай көндәлек менән ғаилә ҡорып булмай, йәнем. Был романтика. Булһын. Ысын мөхәббәт романтикһыҙ булмай, шулай булғас романтикһыҙ ғаилә лә юҡ. Һуң бит кешеләр күрһә көлкөгә ҡалырбыҙ, йәнем, аңлайһыңмы? Көлкөгә ҡалырбыҙ. Йыртып ташлатып бер кәрәкмәй ул беҙгә. Көндәлек менән ғаилә ҡорып булмай, йәнем. Был һинең ҡурҡыуың ғына, Искәндәр. Көлкөгә ҡалырбыҙ, име шуның ни көлкөһө бар? Эх, йәнем. Кешеләр һоҡланырлыҡ ғаилә ҡороу өсөн күп кәрәкмәй. Бер ҙә күп кәрәкмәй. Уның өсөн нәмә кәрәк? Уның өсөн минең тормошомдо өйрәнергә кәрәк, йәнем. Миңә бик ныҡ иғтибарлы булырға кәрәк.
Менің ижад ішінде ярдам етірге керек. Мені бик нык яратырга керек. Келелі мұнда. Келі мұнда. Искәндәр, Әугенім. біздің балабыз буласак, Искәндәр. Біздің балабыз болсақ, біздің балабыз Мен бик шатмын, ақылым. Мен бик шатмын. Біздің балабыз болсақ. Әмма ләкин біз яш әлі. Яш, енім, аңлайсың, яш. Бұна сенің университетті тамамлайың бар. Мен бит ижад кіші, мен бит артист кіші ақылым. Мен сахна кіші. Ә бала ол әр вақыт біздің аяқ қолдарымызды бейлесек, біздің вақытымыз болмайсақ, ішлерге керек бит бізге, енім, аңлайсың ба? Әгер де бұна мені бик нык яратсаң, менің менен бірге тұрға тілесең, бала керек мәселеге, енім. Әлі тапма, енім. Тапма. Искәндәр, Yok, қылыңа келсе етлім. Yok, енім. Ял күндерінде отасылар балалары менен урамға йөрергә сыққанда. Ен қайы бір балағыз мескіндер хымақ. Тететлеп сығырының мен, Искәндәр. Енім, аңла, біз яш әлі бізге бала керек ме, аңла? Аңла, бізге ішлерге керек, ақылым. İşlerge gerek. Ғымымен мен бала яратмайым. Керек ме меңе бала? Ләкин менің келесек тұрмышым үшін. Кіші үстірәхім келе, аңлайың ма, Искәндәр? Yok, енім. Батыр егет үстірәхім келе. Меңе бала керек ме? Қылыбыз туғаста, ен танымаслық болып өзгердің. Енің біті қияфәтіңе бұна күтілмәген бәлә деп ядылғайны. Мен өз қызыбызға бір генә вақытқа лайық деп арғыз қалманым, Ғалия. Нәмә эшләнең һин уның өсөн? Нәмә? Бер нәмәлә. Бер нәмәлә. Мескен кызыкайым менің. Мен инде уны шул сакта ук етем итеп ханайным. Ғалия, мен қазір тұрмыш турасында башқа фикірдемін, енім. Мен ватайлық хистері уянды. Мен өз қызымды бик нык яратам. Исек. Ярата. Хәтереңдәме, Искәндәр? Бер вакыт кызыбыз сирләгәйнем. Һәм бит аның хәлен һорашу түгел. Хәтергә генә лә килеп караманың. Ул гына ла түгел, һәм бит үз кызыңдың үлемен теләймен. Искәндәр. Бұны хатта көз алдына келтіруі ауыр. Исәмә йылдар бойы һин тавышыңды ла бирмәнең. Үз балаңды күрер өсөн.
Гіне қоттай олманың. Өз баланды. Валия, дүнияла бит аңлатып бира алмаған нәмелер көп була. Қопылайын. Өзгеріп кетті. Сыңлап өзгердіңін Искендер. Ұдаққамын. Мен хені деген соқтағы ұзал юдікті. Ғұмырымдәлі іштәм Искендер. Ғұмырымдәлі ұнытмай асақмын. Ғұмырымдәлі. Мына тұрмыш мұны бұл. Тұрмыш мұны. Балайлағандай жад етіп бұламыла, рөлетлап бұлама. Искендер. Искендер. Хиңе қыдыбыздың исімі қышайым, Искендер. Қызыбыздың енім. Абынауға башқа исім қошқанда яқшырақ болмасын екен, Әнеге, менің сәбылың матур исім. Қадрия. Бұл исімде мен балама болған хүйімді білдірге тырыштым, Искендер. Мәселен, Разимуда. Мәселен, Офелия. Дездемона. Эх, енем, ен Офелиялар үстірәбләхің мені. Татар қызы бит ол матур етіп еп білмей. Ол бет нескат олардан оңламай. Татар қызы ол бала табағына білә, ол ғымымен бала таба. Шуғардан бушамай. Біта матурлығын балаға біре. Біта матурлығын. Әуелі бұш қыла, бұш. Неге енді шулай әр уақытта ябірлейхің мен, Искендер? Менге бұлай да ауыр беді. Оқу, юрт машақаттар, университетта ямғия түшін. Күскі өлгірем беді. Ел қол берген жұмда. Шайтаным құшамын ехен әлі оқытып берге еліштарға сабырға біреуді құшмай. Өзің сабахың. Меннен матуррақты тапқан хыңдыр әлі. Меннен матуррақты тапқан хыңдыр әлі. Ғымымен, мен хеңе дәрістен башқа ерға запрещаю, Лия. Заман ағышынан орта қалу, менің үсін өлімінен бір, Искендер. Қыздар бұна бітәлі яқшы, насыр қотындар қойдан келе екен, көз алдымала келтіре алмайым. Бұна шындай күгәрі біткен иткі хүздер хеңе қойдан келе екен, Искендер. Дания қызық неме бек қызық. Көптен түгіл бет яңғыз енім, өзім құжайыным. Қадыр ямғиятсілік ішмі кәрі қатырандың үгіт насихаттен тыңлап ұлтырға тұра келе. Үгіт насихаттен тыңлап ұлтырға тұра келе. Шулай оқ бітәхілі ұнтылдымын, Искендер. Қосандыр yoratayının betiğin meni. Akadır yüler. Bir nemeli anlamay buldu hem. Tur aytkanımsın hinde ökkeleme İskender. Hungu vakitta hin mezin otayın akşay başlanım. Senin felsefаңды тыңлап отырға менің уақытым жоқ. Біз бір-бірімізден артық кереклаштық колия. Сен артист қатыны түгел, яслиға бала қырғысымы кім әлі онда. İskender.
Тыңа қырау ауыр меңе Искәндер. Ен қосандыр мен сұратқандағы Искәндер түгел. Бұл Искәндер меңе яман түш болып тыйла. Уянып кетірмін дәлікке. Мені яратқан Искәндерді көрімін хымақ. Менің үшін ұят меңе Искәндер. Hem bit hatta balağa hüt alırga birgen aqsаңдыла содақа ақсағырына қатқат әйлендіріп қарай. Hem bit. Менің баламдың отағы. Балыр әне түдәріңді ғымырға әлі антырлық түгілінде Искәндер. Canım. Buna bu tamuk. Bana bir güne kıldı. Bir güne sakatka. Utirmiken yanım. Utirmiken min hinnen hırrayım. Min hinnen utine parayım yanım. Utirmiken. Min bir şeyini gayiplemeyim yanım. Min bir uyum gayiplemen. Uylamayınız ilanığımızın gayiplemen. İjat kişi, artist kişi her vakit irikli bulurga diyiş. Min şunun için uyum gayipleyim yanım. Min bunda kol almayım. Min bunda kol almayım. Min gitämin canım. Min bütüneyge gitämin. Kilesege mine bildelip olmagan nindeydir bir bala hakkına. Min özümdün turmuşumda, özümdün ijat yolunda min kurban etirge tilemeyim. Min seni yaratayınım yanım. Ama lakin min izleme. Baribir bir yerde la tabalmazsan. Hoş yanım. İskender! Ондай yaşayan kişiler başkalarının başı yolun, kıl buluğun yaratalar. Men yalnızım kaldım. Balam mene. Isik yaşarga. Yıllargala, yolnırgala yaramay Galiye. Senin көз yaşların hakkına durmay ol. Lakin koyda barırga. Isik yaşarga. Koyda barırga. Isik yaşarga. Men yaşarga tilemeyim. Men yaşarga tilemeyim. Men yaşarga tilemeyim. To'xta! Bola. Ул yetim қалған işler. Оның не ғайыбы бар, Достарым менің туралы нәмә ойлардар. Сәлік бұрысы. Мен ұлық үймшақтырға бойындар буламын. Кішілік бақыт өсін ұлық өмірдер берген әсәлердің ең қойдары, ең қоңғы тілектер болалар тұрғанда болған бұна. 1919 yılda Tümen qalağında Aq banditlar tarafını yazılap öldürülген Olga Zelevskay'ın xatı. Олыны иптәшін ятып қалдырған. Александр Николаевна, бұл xatı мен қолға алғасы оқыр деп шанып адам. Әдіге ерішкі тұрғанда қайрықтырға тұра келер білем. Бұны мені түрмән нәшілеріне кет. Өтіні бұрамеден. Ерішкіні. Менің көк. Иртән әмкес иркелеген. Нуатлақын. Мен оны артық иркелегенміндір. Ләкин хет уға суланмақын. Өлер минуттарымда ерішкіні иркелегіші қалманды бойлау. Менің үсін бек ауыр болыр ені. Революционер көкөліңді менің қыдым үсін ирге өйдер. Ям елі өйдер табылыр деп шан ұядам. Қатымды тамамлайым. Тұнық. Әм түзет өйдер. Матур өйдерділерге уақыт yok. Dünyanda yokta his. Bəxil bulğun. İri çıkını yoradık. Yeyir. Tınıslan. Onun bütəli heybət bulub bitken biləhindi. Bek kubavlıqlar gördüm.
Ләкин еңіп сықтым бит, ем. Қатырымда мертік баламды күтәріп ұрамға сыға. Оны балалар бақсанда қалдырам да өзім университетқа лекцияға, клиникаға, практикаға собам. Ол ауыр минуттарымда мен бүті дүниялаға ең яуыз кішілер турасында, өз балаларын ташлап кеткен қосқын аталар турасында қуат-қуат қысқырғым келейіні. Мен бит хатта оқуымды ташларға еңғайдым. Қатырыңдамы? Ие. Ләкин бұл ауыр минуттарда университет директоры Даутов менен Парторг Николаев құтқарып қалды. Қатырыңдамы, олар екеулеп менге келді. Хүн яқшы көңілі кішілер бар бит дүнияла. Университет тамамлаған күн қатырыңдамы? Мен врач болдым. Дус қыздарым. Қатырыңдамы? Ғалия! Каушан мағыт қадыриян ұятыр. Бүгінгі ұян қалай орай шулай беді. Әсірі құрметілі оны лайсырап. Ана келді. Бесің өткен, Ғалия. Ғалия, біләңмі? Бүгін қала паркында татар труппаһының концерті. Анда Искендер ерлай. Ғалия. Искендер. Әлі хин онда барырға ойлайым, Ғалия. Ғайыпләмәгіз, достарым. Күнгі тапқыр. Күрәһем келе оны. Келдім ерден, өткен жылдарымдың, ханай, алып сақырымдарын, келдім тұрмашымда, кезен ялмашымды, шатлықтарын ағыш жалқынларын, келдім тұрмашымда, кезен ялмашымды, шатлықтарын ағыш жалқынларын. Келдім еркем, келдім жылдар бойы, ханай, өткен күндерімді, баса алмайынса, ярғып яныларым, әрніп ізгәләнген ерегімді, баса алмайынса, ярғып яныларым, әрніп ізгәләнген ерегімді. Келдім еркем, иқағанып келдім, шаулап үгірләп, ямлы яллар етікен, алып тұрған жолға, сәлем қаттарымды, күтті тудым егіндікке, алып тұрған жолға, сәлем қаттарымды. Bir aydan soң қызымды етәкләп, адрес ауына врач болып эшләргә киттем. Әсәй, һин кемді көтәһең? Бір кімді лә күтмәйім. Бір кімді лә күтмәйім. Галия, етер. Көтмә уны, онот. Һинең хистәрең хакында тормай ул. Келдім ерден, өткен жылдарымдың, ханай, алып сақырымдарын, келдім тұрмашымда, кезен ялмашымды, шатлы
Искәндәр. Мин һиңә ике атналык ике хат язгайным. Ләкин ебәрмәнем. Ошо хатым менән бергә ебәрермен ахрыһы. Авылда күңелһез түгелме, Валия? Юк. Мин районудагы булган адрес авылында яшәйм. Бында миңа бик охшай. Тормышың нисек уза? Нәмәләр эшләйһең? Авылда яшәү менән бергә миңа бик күп кыйынлыктарга сорарга туры килде, Искәндәр. Кайда тораһың? Амбулаторияның емрек кенә бер бүлмәһендә. Йорты бысрак, халкын, кистәрен, елләр жыгырып тора. Миңа тиклем бында бер фельдшер эшләгән, ләкин ул ялгарын справкалар бирү һәм спирт эсү менән башка бер нәмә менән дә шөгыльләнмәгән. Бына бит тормыш нисек? Һәр кемдең дә идеалдары була. Ләкин тормыш менән йөзгә-йөз осрашу менән улар бөтәһе лә селпәрәмә килә, юкка сыга. Кызганыска каршы, һинең фәлсәфә тоткан кешеләр дә бында аз түгел. Район үҙәгендә аптека менән бер кем дә ҡыҙыҡһынмаған. Аптекала бер нәмә лә юҡ тиерлек. Бер нәмә лә булмағас. Ташларға ла ҡасып китергә кәрәк, Валия. Ниңә яңғыҙың ҡан буҙаһың? Һиңә башҡаларҙан күберәк кәрәкме ни? Ташлап китергә түгел, ә үҙ эшеңдә дауам итергә кәрәк. Дауам итергә кәрәк. Ни өсөн ремонтҡа тигән сметаны кире ҡайтарҙығыҙ? Минең ремонт өсөн аҡсам юҡ. Һуңа һеҙҙеңсә беҙ нәмә эшләргә тейеш булабыҙ инде. Тауыҡ кетәргә күкерҙә бөтәбеҙ йәшәбеҙ. Мин дә шунда бала менән йәшәп Ә бына юҡты мин ҡайҙан алайым? Мин бит үҙем өсөн һорамайым, иптәш Галиуллин. Юҡ бына, юҡ, юҡ. Минең эргәмә торорға килмәҫһегеҙ килһен. Һеҙ алйот. Тик мин төшөнөп бөтә алмайым, нисек һеҙҙең кеүек кешене ошондай урынға ултыртҡандар икән. Һағыраҡ, һеңелкәш. Минең менән нисек һөйләшергә мин һеҙ өйрәтермен. Мине хурларға һеҙҙең ни хаҡығыҙ бар? Һеҙ маһайған кеше. Һеҙ подхалимдарҙы һәм ялагай кешеләрҙе генә яратаһығыҙ. Хәҙер мин төшөм төнө, беҙҙең амбулаторияла бер нәмә лә юҡ. Аптекала медикаменттар итешмәй, юҡ, Аңлашылды, барығыҙ, хәҙер үк сығып китегеҙ. Ярай. Мин райисполком председателенә барам. Яҡшы. Бер бюрократтан ысҡынып икенсеһенә килеп ҡаптым. Мин иптәш иртәгә үк Ҡазанға ҡайтып китәм. Мин бюрократтар тупан тапарсын вуз бөтөрмәнем. Мин эшләргә килгәйнем, эшләргә. Ә һеҙгә белгестәр кәрәкме икән? Мин тик шуны ғына төшөнөп бөтә алмайым. Нисек Галиуллин күп булды ҡыҙ бәндәләр. Ошонда урында ултыралар икән. Ғәфү итегеҙ. Һүҙегеҙҙе бүлдерәм. Һеҙ башта ултырығыҙ. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Яңылышмаһам, беҙ әле һеҙҙең менән таныш түгел, шулай бит? Һеҙ кем булаһығыҙ? Врач Галя Сафиуллина. Сафа Ҡорбанов. Рәхим итеп ултырығыҙ. Ултырығыҙ. Рәхмәт. Миңә һеҙҙең хаҡта байтаҡ яҡшы һүҙҙәр ишеттереп өлгөргәйнеләр инде. Әҙрәс халҡы доктор күргәне юҡ ине, инде бына тигән булды тиҙәр. Ә ни өсөн китергә булдығыҙ? Шулай уҡ Галиуллин арҡаһындамы ни? Ярҙам кәрәкме? Һорағыҙ, кәрәк булғанды барыһын да эшләргә тырышырбыҙ, ләкин китеү менән ашығырға ярамай минеңсә. Һеҙ минең шулай
Шулай ярып инеүем өсөн гаҗәпләнмәгез. Вай. Буның өсөн әдрәсен Галиуллиндар гаепле. Кышка тиклем аптеканы ремонтлап өлгерергә кирәк был бер. Амбулаторны башка йортка күчерергә кирәк ике. Үземә квартирага сыгырга кирәк. Ялынам, үтенәм, гырайым. Ә Галиуллин тыңларга ла теләмәй. Яхшы. Мин уның менән һөйләшеп карармын. Эште тиешенчә кую өчен кирәк булгандың барын да эшләргә тырышырбыз. Аңлам. Мине Галиуллинга таштырык дәлем. Да. Иптәш Галиуллин. Курбанов бул. Бер генә минутка миңа инеп сыгыл, Сәлим. Астам. Әйе, шулай тыгыз, осыгыз. Сметагы бармы? Әйе. Бuna рәхмәт итегез. Һаумыгыз. О, яратам усал ханымдарды. Яхшы. Әгәр докторды яратагыз икән, уның һорагындарының барыһын да эшләгез. Яхшы. Амбулаторияны ремонтлагыз. Яхшы. Аптеканы кирәк булган медикаментлар белән тәэмин итегез. Яхшы. Үзенә квартира бирегез. Яхшы. Минем бер квартирам бар. Буласак бит врачка дип хаклагайным. Сезгә бер нәмә аңлашылмый. Яхшы, аңлашылды. Барып карагын. Әгәр дә акчаһа иртәгә үк күсергә мөмкин. Уннан һуң яңлышмаһам, иртәгә башкарма комитетының ултырышы була бугай. Яңлышмайсыз. Ремонт сметаһын әзерләгез, тик 2000-дән артмаһын. Смета менән үзегез миңа инерһегез. Ярай, һау булып торыгыз. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Һау булып торыгыз. Яратам усал ханымдарды. Яратам. Зур рәхмәт сезгә. Инеп йөрегез. Һау булыгыз. Хушыгыз. Инеп йөрегез. Рәхмәт. Галия. Кызыбыз сирлемәйме, сәнме? Кызу шаркаһында кызымды оныткан дип уйлама. Ул минең бердән бер шатлыгым. Еш булмаһа ла мин уның менән урманга йөрөйм. Безнең алдан ерак Тольял йорты урнашкан, еш кына шунда йөрибез. Уйнайбыз, көләбез, шаярабыз, йөгерәбез. Галия. Ул мине искә алам икән. Һагынамы мине? Һинең менән аерылышуга 3 ел самаһы үткәс, кызым мине явап бирә алмаслык авыр һораудар менән бурсый башланы. Минең атайым кайда? Кемгә охшаган ул? Нигә һаман кайтмай, нигә һаман хат язмай? Уны яхшы итеп тәрбияләү өчен уга тере атай кирәк. Ә мин уга һәрбер буш минутымны багышларга тырышам. Чөнки мин уның өчен атай да, әсәй дә. Уга безнең аерылышу турында әйтергә ярамай. Нигә баланың кискәй генә йөрәгенә калырга? Уга дөресен әйтмәү өчен миңа нәмәләр генә уйлап сыгарга туры килмәне, Искәндәр. Ул һинең турында һораша башлау менән мин уны һинең атайың Мәскәүдә укый. Укып беткәс тә кайтыр. Һиңә бүләктәр алып кайтыр дип алдаштыра башланым. Галия, яңгыз хатынга яшәү кыен. Уның ни өчен яңгыз калуын, ире менән касан һәм ни өчен аерылышуын белергә теләгән кешеләр бик күп бит. Шуңа күрә безгә озак хузырга ярамай. Без бергә калырга тиеш. Ләкин бит, Искәндәр,
Сенің көңіліңе айнып. Бысырақ аяқтарымнан топаған кішілерді ал түгел. Hayat түгел бет, İskender. Әнеге бұшқа, ат қуырға, һеҙҙең өсөңөнә урын табылыр. Шул уҡ машинала ҡайтыр һығыҙ. Рәхмәт. Ҡалай уңайлы килеп сыҡты. Әйтегеҙ әле, һеҙгә ауылда яңғыҙығыҙға йәшәүе күңелһеҙ түгелме? Хәйер, нишләмәк кәрәк? Культуралы кешеләр беҙҙә аҙ шул, бик тә аҙ. Унан һуң һеҙҙең һымаҡ ханымдар күберәк булһа, беҙ ҙә көнләп кенә түгел, ә сәғәтләп үҫкән булыр инек. Ғәфү итегеҙ, һеҙгә бер һорау бирһәм, асыуланмаҫһығыҙмы? Рәхим итегеҙ. Әйтегеҙ әле, бына һеҙ врач булараҡ, кеше организмына хас булған физиологический потребностьҡа нисек ҡарайһығыҙ? Бер нисек тә. Мин үҙемдең шәхси тормошомдан бәхетле булманым. Ҡатыным наҙан, өйҙә йәме юҡ. Ғәфү итегеҙ, һеҙгә халҡын түгел. Юҡ. Рәхмәт. Бына йәшле урманға ла килеп еттек. Ағастарының матурлығы, күркәмлеге. Урман түгел, ә сихри донъя. Ошо урманда булактар ике большевикты үлтергәндәр. Ҡараҙағына ай урман, ҡараңғы төн. Үтенеп Рәймәһдән зинһар өсөн тиҙерәк барайыҡ, мин бик ныҡ ашыға. Ғәфү итегеҙ, ошонда бер генә минутҡа туҡтап алһам. Ләкин мин ашыға, иптәш Галиуллин. Юҡ, һеҙ тәбиғәтте аңламайһығыҙ. Уның гүзәл күркәмлегенә төшөнмәйһегеҙ. Бына мин үҙем ошо тәбиғәт араһында, бына ошо сәскәләр араһында кәңәшмәләремдә генә түгел, ә бына бөтә донъямды онота алам. Оһо, сәскәләр, сәскәләр. Былар һеҙгә. Теләһәгеҙ нисек аңлағыҙ. Тик күкрәгеҙгә ҡаҙағыҙ. Рәхмәт, ләкин зинһар өсөн ашығайыҡ. Яҡшы, яҡшы. Ҡар урманды сыҡҡаны саҡта киҫеп алдымы ҡушҡайын. Нәмә булды? Бына көтөлмәгәндә бер бәлә мотор ватылды. Оҙаҡҡа булыр микән ни? Белмәйем. Тик һеҙ миңә шәт тура ҡарап күңелемде ҡыймағыҙ. Барығыҙ, урманда йөрөп алығыҙ. Ярай, ләкин зинһар өсөн тиҙерәк булығыҙ. Мин бик ныҡ ашығам. Тырышырмын. Яратмай. Һеҙ нәмә, иптәш Галиуллин? Бөтәһе лә әҙер, тик саҡ ҡына мотор ҡыҙған. Һеҙ ни өсөн һуламайһығыҙ? Һулағыҙ. Мин бына һеҙҙең һымаҡ ханымдарҙың ошондай саф һауала тын алышын ҡарарға яратам. Һеҙ нәмә, иптәш Галиуллин? Күкрәк бер юғары күтәрелә, бер түбән. Юҡ инде, бына хәҙер мин һеҙҙе ысҡындырмам. Шәке кеше. Бер әйткәс, һеҙгә аңлашылмаймы инде? Ғәфү итегеҙ, мин белмәнем. Мин һеҙҙе ҡаршы килмәҫһегеҙ дип уйлағайным. Күҙемдән юғалығыҙ! Галиуллинды тиҙҙән эшенән ҡыуҙылар. Уның ниндәйҙер бер бысра кеше фашланған. Һәм был ауылдан бөтөнләйгә тип әйтергә, уны ҡыуып ебәрҙеләр. Искәндәр, минең бөтә үткәндәрем миңә һөйләргә хоҡуҡ бирә.
Меніңе ең мөһиме. Несі қызыма отай уйлап табуым туранда үйлерге тілейім. Несі қызыма отай уйлап табуым туранда? Әйе, мен оны өзім уйлап таптым. Бұл фажиғалы іш бұлай келіп сықты. Несі мен бітірейсен? Бір күнді мен ішләп терезкі дәфтердер доктора башланым. Һәм бір дәфтерісінен Вали Сафиуллинның фотоға келіп сықты. Вали Сафиуллин? Хатырындамы? Хатырындамы тек соқта біз золлансып кеткен соқта қойғылы қора көдеріндікі біздің ортан қорап қалғайны. Хатырымда нім ол кеңейлер болып кеттің? Шул соқта онан күліп үйргеніміздің бек нүгі күндім. Енді яңыдың ясқандай болдым һәм қорар қылдым. Біздің фамилияларда бір бит. Сафиуллин. Бұл хақың көрейе. Вали. Менің ерім болды. Искәндәр. Суланма миңа. Искәндәр. Шул кисте. Мен һине бүтәнләйгә оныттым. Һәм Вали Сафиуллинның фотоһын рамка куеп, өстәлемә ултырттым. Хәтеремдә. Һин бер вакыт безнең белән фотога төшәргә баргайның. Хәтеремдә. Кызыбызны итәң алып төшкәйнең. Ана шул фотолардан беренән һине кисеп алып, Вали Сафиуллинның фотоһын ябыштырып, янына төшереп алдым. Сынап та, икәү төшкәндә килеп сықты. Һәм һин шуны, шул фотоларды кызыбызга күрһәттеңме? Ул рәсемгә мин үҙемдә, кыҙымда, күршеләрдә. Күнектәк. Валия, сине куркытырга теләмәйем. Валидің үҙ яки уның таныштары менән осрашыу ихтималы бар. Советтар Союзы сикәткән. Вали унда йәшәгәндәрҙең береһе генә осрашыу ихтималы бик аҙ. Ләкин серде бит ахырғысы һаҡлап ҡалыу мөмкин булмаясаҡ. Үҙе бит кәс бит бала. Үҙенең атаһын күрергә теләр Валия. Әйе, дөрөҫ. Ҡәҙриә ҡыҙым инде хәҙер һинең турала бөтәһен дә белергә тырыша. Мин бит унан ҡасып үҙ-үҙемә сәләм хаттарын яҙ башланым. Кемдән, Валиҙәнме? Билдәле унан. Мин хәҙер 10 көн һайын үҙ-үҙемә сәләм хаттарын яҙа башланым. Әгәр дә һин яҡшы атай булһаң, үҙ балаңды яратҡан атай булһаң, ул хаттарҙы бит һин яҙған булыр инең, Искәндәр. Ул хаттарҙы ҡатҡан уҡыған саҡта мине сылап та, миңә иң яҡын кеше, минең ирем ята тип уҡый инем. Хатта бит ҡыҙың Ҡәҙриәң һиңә хат яҙа башланы. Әсәй, күр әле, мин атайыма хат яздым. Ҡына? Ҡәҙерле атайым, һин ҡасан ҡайтаһың инде? Миңа төслө кәләмдәр, ҡызыл галстук алып ҡайт. Икәү бергә урманға йөрөрбөҙ. Еләк, сәскәләр өрөрбөҙ. Әсәйем бик күп эшләй, бушамай. Тиҙерәк ҡайт инде. Үбәм, һинең ҡыҙың Ҡәҙриә. Бар. Бар, ҡыҙым. Ой, Вали. Ҡайҙарҙа йөрөйһөң икән хәҙер? Ғалия исемле ҡатының барлығын беләһең икән һин? Раффакты тамамлағас, Мәскәүгә киттем. Университеттің физика-математика факультетына уҡырға керҙем. Тамамлап сыҡтым. Үҙемдә
математика хәләте тойдым. Мен бит һине бөтөнләй ҡыйыуһыҙ егет дип белә инем. Мәскәү урта мәктәптәренең береһендә математика дәресе укыта башланым. Мәҡәләлә һин ғәжәйеп математика кабинетін ойошторғанһың. Уҡыу эшендә яңы метод тапҡанһың дип яҙалар. Әйе. Математика мәктәптә иң күңелле дәрескә әйләнде. Ҡотлайым һине, Вәли. Хеҙмәт ҡыҙыл байраҡ ордены менән ҡотлайым. Һинең өсөн шатланам, ә үҙемдең башымда төрлө уйҙар сыуала. Яшырмайым. Бик йыш һине күрәһем килә, Ғалия. Кәрәкмәй, Вәли. Кәрәкмәй. Мин дә һине бик йыш күргем килә. Ләкин мин ҡурҡам. Ишетәһеңме, ҡурҡам. Минең серемде белерҙәр ҙә, минән көлөрҙәр тип ҡурҡам. Үҙеңде ҡулға ал, Ғалия. Тыныслан. Тыныслан, һине бик күргем килә. Газеттаға һүрәтеңнән һин миңә моңһоу һәм бойоҡ итеп ҡарайһың. Шундай минуттар була. Эштән арып ҡайтҡандан һуң һинең һүрәтеңә ҡарайым. Уйлайым, саҡрам. Исмаһам, һирәк кенә булһа ла, мине иҫкалам икән тип уйлайым. Мин ҡурҡам. Ҡурҡам. Кешеләр минең серемде белерҙәр ҙә, минән көлөрҙәр дип. Ҡурҡам. Ҡурҡам. Искәндәр, буш ваҡыттарымда мин ҡыҙымды итәкләп Мәфтух апайҙарға барам. Ул беҙҙә колхоз председателе булып эшләй. Беҙ уның менән киске лампа алдында ил тураһында, колхоз тураһында һөйләшәбеҙ, китаптар уҡыйбыҙ. Ҡайһы ваҡыт беҙҙең киске лампа эргәһенә күрше ҡатындар да инә. Ана шул кистәрҙең береһендә мин онотолоп, теге һин яратҡан көйҙө көйләнем. Хәтереңдәме? Мөмкин. Рәхим итегеҙ. Мин һеҙҙең ял йортона килдем. Рәхим итегеҙ. Түрҙән үҙегеҙ. Рәхмәт. Шул саҡлы йылдар уҙғас, әҙрәстә сорашырбыҙ тип кем уйлаған. Я нисек йәшәйһең? Һеҙ мине күптән онотҡанһығыҙҙыр инде, шулай бит. Хәйер, әйтеүе ҡыйын. Әйтеүе ҡыйын, һәм мин рабфак йылдарын һәм һеҙҙе бик йыш иҫкә төшөрәм, Ғалия. Бик йыш. Мин дә һеҙҙе бик йыш иҫкә төшөрәм. Рәхмәт, Ғалия. Ултырығыҙ, рәхим итегеҙ. Ниңә? Ҡайҙа һуң? Ғәфү итегеҙ.
Гаиләгез менән таныштырыр инегез. Гафу ит, мин Галия, һеҙҙең бында ҡаланан һис кенәләкән түгел икән. Әйе, матур ауыл адрес. Ауыл уртаһынан йылғаға, ярҙарында алмағастар, муйылдар, сейәләр бешә. Тау буйында урман шаулай, ә ҡайындар аппаҡ күлдәк кигән һылыу ҡыҙҙарға оҡшаған. Вәли, мин һеҙгә... Һәйбәт һеҙҙә, Ғалия. Иҫкиткес һәйбәт. Һәйбәт. Сәй эсмәйбеҙме ни? Сәй? Әлбиттә, сәй. Сәй. Хәҙер. Хәҙер. Рәхим итегеҙ. Рәхмәт, Ғалия. Рәхмәт. Вәли, мин һеҙгә был рәсем тураһында бөтәһендә хәҙер... Ғалия. Ғалия. Ял йортона килеп төшөү менән мине таң ҡалдырып, һеҙҙең ҡатынығыҙ бында доктор булып эшләй тинеләр. Мин әлбиттә ризалашырға ла, кире ҡағырға ла ашыҡманым. Юлда йөрөгәндә һәм ял йорттарында ниндәй хәлдәр булмай. Кешеләр бер-бере менән танышалар, дуҫлашалар, серҙәрен бүлешәләр. Был юлла мине кем менәндер бутайҙар күрәһен тип уйланым. Ләкин ял йорты докторы һеҙҙең ҡатынығыҙ Ғалия Сафиуллина бында тигәс, мин тетрәнем. О, Ғалия, минең ҡатыным тип ҡабатланым мин ҡат-ҡат. Вәли... Башта минларҙы беҙҙең фамилияларҙың бер булыуы бутағандыр тип уйланым. Һуң аҙаҡ ҡаты ким... Йәшермәйем. Һеҙҙең ҡатынығыҙ Ғалия Сафиуллина тигәнде ишетеү минең өсөн нисектер рәхәт ине. Эйе, хәҙер бына үҙегеҙҙе күрҙем, игеҙҙә ултырам. Һәм өҫтәлдәге фотола үҙемде һеҙҙең менән һәм бала менән бергә күрәм. Күрәм, ләкин үҙ күҙҙәрем ышанмай. Мин бит һеҙҙең менән бер ҡасан да рәсемгә төшкәнем юҡ шулай. Юҡ, дөрөҫ. Миңә оҡшаған кеше кем ул? Яңғылышмаһам, һеҙ артист Искәндәргә сыҡҡайнығыҙ. Айырылыштығыҙмы, унан һуң ошо һүрәттәге кешегә сыҡтығыҙмы? Бер ни аңламайым, Ғалия. Әгәр мөмкин булһа, әлбиттә, әгәр мөмкин булһа, бәлки аңлатып бирер инегеҙ. Эйе. Дөрөҫ, беҙ Искәндәр менән күптән айырылыштыҡ, ләкин унан мин бер кемгә лә кейәүгә сыҡҡаны булманы. Хәйер, был бик үк дөрөҫ булмаҫ, сөнки һүрәттәге кеше минең ирем тип һанала, углына ла түгел, ҡыҙым уға атай тип өндәшә. Һәм мин һеҙгә бына ошо рәсем тураһында... Кем? Кем һуң ул? Ул... Һеҙ... Мин... Тимәк, мин... Тимәк... Мин... Һеҙ мине... Дөрөҫ аңламанығыҙ. Вәли, мин һеҙгә хәҙер бөтәһен аңлатып бирәм. Һеҙ мине... Ата, һин ҡайттыңмы? Һин минең хатымды алдыңмы? Ҡыҙым, ярамай. Ярамай, зинһар өсөн ярамай. Ҡыҙыҡай! Кисерегеҙ. Үтенеп Рамядан, зинһар, мине кисерегеҙ.
Әгәр дә һеҙгә был рәсем оҡшамай икән, мин хәҙер күн алып йәшерәм, ләкин мин һеҙҙән үтенеп торар инем. Был хәлдең, был фажиғәле хәлдең артабан дауам итен үтенеп торар инем. Һеҙҙең өсөн был ваҡ нәмә. Әммә минең өсөн һәм ҡыҙым өсөн... Яғни... Ғаиләгеҙ турында һүҙ сыҡҡанда... Минең ғаиләм юҡ, Ғалия, мин буйҙаҡ. Юҡ, мин минең турала һәм ҡыҙым турала һүҙ сыҡҡанда тип әйтмәксе инем. Мин нимә тип әйтергә тейеш, Ғалия? Ғалия, минем ҡатыным тип әйтегеҙ. Нисектер аңлашылып китмәй, Ғалия. Асығыраҡ һөйләгеҙ икән. Миңә яуап бирә алмаҫлыҡ ауыр һорауҙар бирәгеҙ. Үтенеп торам, һеҙҙән төрлө шикле уйҙарығыҙҙы башығыҙҙан алып ташлағыҙ. Был фaqat һеҙҙе һәм мине кешеләр алдында ҡыйын хәлдән сығарыу өсөн генә. Юҡ, икебеҙҙең беребеҙ хәҙер үк бынан китергә тейеш. Аңлайһығыҙмы, хәҙер үк китергә тейеш. Атай, һин бүтән китмәйһеңме? Ай, юҡ. Беребеҙ ҙә бер ҡайҙа ла китмәй, шулай бит? Юҡ, китмәйбеҙ. Китмәйбеҙ. Күрҙегеҙме, минең атайым ҡайтты. Ура, атайым ҡайтты. Мин риза, Ғалия. Риза. Ҡыҙымдың исеме Ҡадрия. Үҙ йортоңа, үҙ ғаиләңә ингән кеүек инеп йөрө. Рәхмәт, Ғалия. Рәхмәт. Рәхмәт. Ләкин был мөмкин түгел. Мин Искәндәрҙе яратам. Ғалия, баланың үҙ атаһы булырға тейеш. Аҡылыңа кил, Ғалия. Мин һинең үткән йәшлеге, ә үткәндәрҙе анһат ҡына һыҙып ташлап булмай. Эйе, дөрөҫ. Үткәндәрҙе анһат ҡына һыҙып ташлап булмай. Һуң бит гел генә улар менән дә йәшәп булмай. Бигерәк тә әгәр дә улар һинең киләсеңә ҡамасаулайҙар икән. Уңа шулай булғас. Ул тейенде кинәт кенә өҙөп ташлау. Дөрөҫөрәк булмаҫмы? Ул һиңә көн һайын киләме? Беҙ уның менән көн һайын осрашабыҙ. Китаптар уҡыйһығыҙмы, студент йылдарығыҙҙы иҫкә алаһығыҙмы әллә? Вәли, бер яғы менән дә һинең күк ирҙәргә оҡшамаған. Ғалия, мин ҡурҡа башланым. Нимәнән? Һине юғалтыуҙан. Һин Вәлиде сыңлап ярата башланыңмы? Теләгенә ирешкән кеше бик ныҡ бәхетле икән. Һин дә бит теләгеңә ирештең, Искәндәр. Яҙын, ер өҫтө сәскәгә теренгән саҡта, урман хуш иҫкә тулышҡанда, яҙҙың ләззәтен тыймаған ҡоро, яланғас ҡарт имәнде күргәнегеҙ бармы? Уға бит хистәр кәрәк, кемдер уға һыу һибәргә иркәләргә тейеш. Шул саҡта ғына бит ул яңынан тереләсәк, Ғалия. Ғалия, мин иртәгә китәм. Ғалия, дөрөҫөн әйтәм.
Дөрөстүн әйтәм, мин буда сораклы рәвештә килмәнем. Мин һеҙгә махсус килдем, һеҙҙең өсөн. Ғалия, мин үҙемдең теге ваҡытта ҡыйыуҙлығымды ғәфү итә алмайым. Мин бит ахмаҡ, аңлайһығыҙмы? Мин бик ҙур ахмаҡ. Үҙ ғүмеремдә мин бер генә тапҡыр ҙа һеҙгә яратам тип әйтмәнем, Ғалия. Ғалия, мин яратам. Яратам. Ғалия, әгәр дә ысынлап та беҙ өйләнешһәк, яғни, мәсәлән, һеҙ минең ҡатыным булһағыҙ, һеҙ быға нисек ҡарар инегеҙ? Мин бында ҡалырға теләйем, мин белергә теләйем. Мин яратам һеҙҙе, Ғалия. Мин һеҙҙе бик ныҡ яратам, Ғалия. Миңә... Бөтә лә һеҙҙең ҡулда. Хәл итегеҙ, Ғалия. Миңә уйларға ваҡыт бир, Вәли. Ваҡыт. Ваҡыт бир. Һуң, Искәндәр. Юк, һуң түгел. Һин Искәндәргә ҡарау, һин һағына үҙенә саҡыра. Ҡаршы килмә. Ҡаршы бар уға. Ҡәҙерен беләм, Искәндәр. Был хаттарым, һиңә тапшырылмаған хаттарым бер ваҡытта ла һиңә барып етмәйәсәктәр. Мин уны һиңә ҡарағанда ла нығыраҡ яратам. Хәҙер сығам да, ул хаттарҙы уға тапшырам. Эйе, бына хәҙер үк. Aqlına kil, Ғалия. Мин бит һинең йәшлегең, мин бит һинең үткән ғүмерең. Aqlına kil. Хуш. Aqlına kil. Хуш. Һәм һин дә хуш. Йәшлегем минең. Һинең хәсрәтле, буйыҡ шәүләң күңел түремдән мүтләгә китә. Хуш. Үткән юлдарымдың һанай алыҡ саҡырым.